La rue, en un remous de pas, de corps et d'épaules d'où sont tendus des bras sauvagement ramifiés vers la folie, semble passer volante. Et ses fureurs au même instant s'allient à des haines, à des appels, à des espoirs. La rue en or, la rue en rouge au fond des soirs. Toute la mort, en des beffrois tonnants se lève, toute la mort surgit en rêve avec des feux et des épées et des têtes à la tige des glaives comme des fleurs atrocement coupées. La toux des canons lourds, les lourds hoquets des canons sourds mesurent seuls les pleurs et les abois de l'heure. Les cadrans blancs des carrefours obliques, comme des yeux en des paupières, sont défoncés à coups de pierre, le temps normal n'existant plus pour les cœurs fous et résolus de ces foules hyperboliques. La rage, elle, a bondi de terre sur un morceau de pavé gris, la rage immense avec des cris, avec du sang féroce en ses artères et pâle et haletante, et si terriblement que son moment d'élan vaut à lui seul le temps que met un siècle en gravitant autour de ses 100 ans d'attente. Tout ce qui fut rêvé jadis, ce que les fronts les plus hardis vers l'avenir ont instauré, ce que les âmes ont brandi, ce que les yeux ont imploré, ce que toute la sève humaine silencieusement a renfermé, s'épanouit aux 1000 bras armés de ces foules brassant leur houle avec leur haine. C'est la fête du sang qui se déploie à travers la terreur en étendard de joie. Des gens passent rouges et ivres, des gens passent sur des gens morts. Les soldats clairs, casqués de cuivre, ne sachant plus où sont les droits, où sont les torts, las d'obéir, charge mollassement le peuple énorme et véhément qui veut enfin que sur sa tête luisent les ors sanglants et violents de la conquête. Tuer pour rajeunir et pour créer, ainsi que la nature inassouvie, mordre le but éperdument, à travers la folie énorme d'un combat, tuer ou s'immoler pour tordre de la vie. Voici des ponts et des maisons qui brûlent, en façade de sang sur le fond noir du crépuscule, l'eau des canaux en réfléchit les fumantes splendeurs, de haut en bas, jusqu'en ses profondeurs, d'énormes tours obliquement dorées, barrent la ville au loin d'ombre démesurée, les bras des feux ouvrant leurs mains funèbres éparpillent des tisons d'or par les ténèbres, et les brasiers des toits sautent en bonds sauvages hors d'eux-mêmes jusqu'aux nuages. On fusille par tas là-bas. La mort, avec des doigts précis et mécaniques, au tir rapide et sec des fusils lourds, abat le long des murs du carrefour, des corps raidis en gestes tétaniques, leurs rangs entiers tombent comme des barres. Des silences de plomb pèsent sur les bagarres, les cadavres dont les balles ont fait des loques, le torse à nu montre leur chair baroque, et le reflet dansant des lanternes fantasques crispe en un rire le cri dernier sur tous ces masques. Tapant et haletant, le tocsin bat comme un cœur dans un combat, quand tout à coup, pareil aux voix asphyxiées, telle cloche qui âprement tintait dans sa tourelle incendiée, se tait. Au vieux palais public, d'où les échevins d'or jadis domptaient la ville et refoulaient l'effort, et la marée en rude des multitudes fortes, on pénètre, cognant et martelant les portes, les clés sautent et les verrous des armoires de fer ouvrent leurs trous, où s'alignent les lois et les harangues, une torche les lèche avec sa langue, et tout leur passé noir s'envole et s'éparpille, tandis que dans la cave et les greniers on pille, et que l'on jette au loin par les balcons hagards des corps humains fauchant le vide avec leurs bras épars. Dans les églises,
Les verrières où les martyrs sont assises jonchent le sol et s'émiettent comme du chaume. Un Christ exsangue et long comme un fantôme est lacéré et pend tel un haillon de bois au dernier clou qui perce encore sa croix. Le tabernacle où sont les crèmes est enfoncé à coups de poing et de blasphème. On soufflette les saints près des autels, debout, et dans la grande nef de l'un à l'autre bout, telle une neige, on dissémine les hosties pour qu'elles soient, sous les talons rageurs, anéanties. Tous les joyaux du meurtre et des désastres étincellent ainsi sous l'œil des astres. La ville entière éclate. En pays d'or coiffé en flammes écarlates, la vie, au fond des soirs, vers les lointains houleux, tend sa propre couronne énormément en feu. Toute la rage et toute la folie brassent la vie avec leur lit, si fort que, par instants, le sol semble trembler, et l'espace brûler, et la fumée, ses fureurs, s'écheveler, s'envoler, et balayer les grands cieux froids, tués pour rajeunir et pour créer. Ou pour tomber, et pour mourir, qu'importe, ouvrir, ou se casser les poings contre la porte. Et puisque son printemps soit vert ou qu'il soit rouge, d'un tel point dans le monde toujours haletante par à travers les jours, la puissance profonde et fatale qui bouge.